Banyak faktor yang dapat sebabkan terjadinya batuk dan nafas terasa sesak. Misalnya, gangguan pada sistem pernapasan seperti flu atau pilek, terus alergi, serta zat polutan yang ganggu kerja sistem pernapasan jadi tidak optimal. Pada kondisi seperti ini, tubuh memerlukan istirahat yang cukup, serta asupan yang dapat bantu meredakan. Misalnya manfaat alami dari jahe yang bantu tubuh kembali bugar dan segar. Oleh karenanya, di saat gangguan pernapasan mulai terasa, coba deh pakai Naturavit Brown Caps karena kandungan herbalnya disajikan dalam bentuk kapsul dan mudah dikonsumsi. Disclaimer, produknya udah BPOM, klik keranjang video untuk beli dan buktikan manfaatnya, serta tingkatkan rasa peduli terhadap kesehatan sistem pernapasan. Semoga sehat selalu.